Lero panyasa voice box Mr. Abdul amene amachikonda chipani cha United Democratic Front UDF akunena kuti olemekezeka a Africa ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo chapakati komanso a Norman Paul Chisale omwe ndi wamkulu wa chinyamata ku chipani cha DPP ananyambita 18 million malawi kwacha imene amenena kuwapatsa azibusa amene anapita kukawayendera olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika ku Page House masiku awiri atatu apitawa. Nkhani inatuluka mu newspaper ya Malawi Focus pamene analemba headline kuti Gangata steals APM's 18 million kwacha and shares the loot with Chisale. Ndiyete nkalimodzi pano panyasa voice box ndipoti Mr. Abdul akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipakamaliza timatichonde musangochoka mutuze maganizo anu kuti zimenezi zimuona ngati kuti niyo ndizoona kapena Mr. Abdul komanso a Malawi Focus angopanga propaganda chabe yodana ndi chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Mutuza pompano panyasa voice box. Zuma kwambiri a Malawi izina langa ndine Abdul ndabweranso lero pa 21 April 2025 limene lili la lolemba nthawi zonse kulangula kuti kumalankhula kuchokera kuno kumupo wa chilungamo ife amene tinazipereka ndithu kuti tiyende ndi Amalawi komanso kuwakumbutsa Amalawi komanso kuwapempha Amalawi kuti Amalawi pamene tikulingalira kupita kukasankha mtsogoleri wa dziko tiye tisankhe president posangana chipembedzo posangana mtundu posangana dera ife tisankhe mtsogoleri amene angazitumikire dziko lonse la Malawi. Amalawi ndikumva kukoma ndipo ife nthawi zonse timakumbutsa Amalawi kuti tiyeni tikumbukire ubwino wa chipani cha UDF. Tiyeni chiyembekezo chathu ife Amalawi timene tingatenge voti ndikumpatsa ndiye ndi wolemekezeka Pierre Munuzi komanso ndi chipani cha UDF. Mumadziwa nthawi zonse ife timatamangira mafumu athu kuwapasa moni mafumu athu onse achisena mwadokera mafumu wathu onse achilomwe moseriwa mamwenye getu gozvega chiyawu tusindire uli mafumu onse achitumbuka matandalauli mafumu onse achingoni wawa. Ngoni wawa mafumu onse achichewa mulibwanji zikomo kwambiri a Malawi imene ndikunenera nthawi zonse ife amuvu wa chilungamo ino amene mumatisatira ife amuvu wa chilungamo takala tikupempha nthawi zonse kuwapempha akuluakulu a mipingo kuti ino akuluakulu a mipingo chonde zitalikireni ndale zimanyozeka ndale zimampangisa munthu akale wotukwanidwa wogendedwa wolaliritidwa osambulidwa nthawi zonse chifukwa anthuwo amatukwana kapena amanyoza. Komanso ino anthu akuluakulu a mipingo khalani chete iniyo muzingo alalikira anthu m'matchalichimu m'mizikitimu kualalikira anthu kuti asiye machimo chifukwa anthu ake ndi omwewo amene akasankhidwa mboma munthu amene amakhalira kuba misonkho ya Malawi ndiye akamabwera lachisanu ku mzikiti loweruka m'matchalichimu la Mulungu m'matchalichimu alalikireni ndithu kuyipa kwa kuba alalikireni kuti asiye kuba alalikireni asiye chinyengo kunjako anthu akusiya machimo akulu kuchita machimo akulu ndiye anthu aja akamabwera m'matchalichimu azuzuleni alalikireni kuti asiye kuba asiye kukula asiye kutukwana asiye kuphana asiye machimo ambiri koma mmalo moti mwalalikire anthu kuti asiye machimo inu muli bize kulowelera ndale zonsezo ina Abdul akhala ndikulankhula kuti komatu ndale zimene mukulowelera za akuluakulu a mipingo azibusa mabishopu kusiya kulalikira anthu asiye machimo muli bize kuwasangira Amalawi mtsogoleri avoterani wakuti sono kumene kuja mukalandira cholowa anthu akumabwera ndikumachika pa social media kuti kodi anthu aja kulalikira konse kuja anthu aja kunena konsejo kuti pita ime kuja anthu aja twalandira ndalama zimakhala zonyozeka mapeto ake musakhala woyaluka mapeto akuyaluka mapeto ake ngakhale anthu nkhosa za Mulungu mutazilalikira cha mtundu wanje azingati inu ndi munthu wa ndale uyu munthu wakudya zakuba uyu munthu wachinyengo ifoyo tibwanyi inuyo ndi amene mukuziyitanira kupepuka inuyo ndi amene mukuziyitanira kuti anthu aja akunyozeni nthawi zonse akuluakulu a mipingo zitalikireni ndale.
Tazionani mmene amachitira mabishopu ku Tanzania. Tazionani mmene amazichitira azibusa asisiyepe ku Tanzania. Salowolera ndale, amazitalikira ndale. Amaziwa kuti ndale tuzimatukwana. Ndale zimampangisa munthu kukhala wonyozeka. Ndale anthu amagendedwa chifukwa cha ndale. Nchifukwa yake ife nthawi zonse timanena kuti inuyo akuluakulu amipingo zitalikeni ndale, asiyeni Amalawi wokha msange mtsogoleri amene akumufuna. Basi finish story. Inu mukamvika nchali chimo muzauze kuti kafutireni wakuti alalikireni machimo kuti siyani kuba misonkho ya Malawi. Inu zona ifa ina abdu amuvu wachilungamo nthawi zote kamanena kuti akulu. Professor Peter Mutharika president watu wokondedwa ndi wakula ndi wachikulire teti musiya amene uja azidyerera ufoma president. Ife tikapeza kuopeza tizika kupita kwa mugawira. Komanso amene uja ndi wolemera ali ndi anake wochita bwino. Komanso panopo mwezi wina uli wonse amalandira misonkho ya Malawi. Koma nonse amene mukuti apita yomweyo nonsenu ndi mbava ndi yakuba. Lero yatuluka newspaper komanso nkhaniyo pa Times TV akuirengeza china Brian Banda akuirengeza ndithu kuti Norman Chisale akangata anapeza azibusa a CCAP ndi kwachuna kumene kuja kwa pasa purani. Inu basi tiyeni kwapi kunyumba kwa Peter Mutharika basi mukumene kuja mukauza imenso basi kumene kuja muzikati chala mmwamba mapeto ake Peter Mutharika akakupasa ndalama ndipo ndalama zimene zimukakalandira kunja kuti kagawane. Azibusa aja atafika kumene kuja nangasiya achinudwa kunjaku auzidwa zochita kunjaku atafika kumene kuja azibusa a CCAP basi kumauzi chala mmwamba Peter Mutharika basi chimwemwe kuno basi inuyo Peter Mutharika basi muimenso basi palibenso wina ifeyo Kristo onse tikauza kuti basi akavotera inuyo chala mmwamba Peter Mutharika mapeto ake anatenga 18 million likwapasa azibusa a CCAP kunjaku. Akangata amene ali vice president wa chipani cha DPP ku Central Region, Norman Chisale amene ali wamkulu wa Chinyamata ku DPP komanso ndi bodyguard wa Peter Mutharika. Ndalama zijatalandira kumene kuja basi kupika panjapo tu basi gawanani. Peter Mutharika ajeni Norman Chisale nanenso ndipase ni mache yanga. Akangata nawonso ndipase ni mache yanga. Mabishop azibusa aja nawonso kupeza mache yawo. Zochita kuuzidwa ndi Norman Chisale ndi first president wao. Kumuchita chipongo Peter Mutharika. Ife Amalawi ife yamuvu wachilungamo tikamanena kuti Amalawi Peter Mutharika wakula. Wonsewa amene akunena kuti Peter Mutharika imenso acholinga Peter Mutharika akabwerera mboma. Onsewa akakhalire kuba misonkho ya Amalawi. Amalawi makhulupiliratu. Inu ife tikamanena kuti nthawi zonse inu Amalawi muzimvera zolangula za muvu wachilungamo. Awa achina akapasita chumba kawandani akuti agemu chenja onse aja amene amalangulira chipani cha DPP chimene akufuna ndi kwabera kudziwa kuti Peter Mutharika yo akabwerera mboma ife tizikangoba misonkho ya Amalawi si chibongo chimenechi sintopola umenewu si mwana umene Norman Chisale nditu mpaka kufika size yombera bwana wake. Inu agangata mpaka kufika size yomubera bwana wake. Inu Amalawi ponsepo osazuka. Amalawi na aliyense amene akuti yaifoterani Peter Mutharika mudziwe kuti afuna azikaba misonkho yanu. Zanali pa social media timamva kulankhula kwa uje neneli wa chipani cha DPP komanso amene ali neneli wa Peter Mutharika achadike na Malomba. Amazuzula ndithu kunete pali akulu ena chipani cha DPP amene akafika pa msonkhano mmalamu kuti awauze kuti Peter Mutharika akatenga bomo kuti azachita chiyani. Mapeto ake amene ajali bize kuyipiza chipani cha DPP. Kodi amanena ndani? Amanena Norman Chisale. Norman Chisale mmalamu kuti azilankhula mfundo kuti Peter Mutharika chipani cha DPP chikabwerera mboma. Izimene inu Amalawi zinakupangisa kuti ife mulichose mboma tazikonza koma sakulankhula zimenezo. Komanso mmalamu kuti auza Amalawi kuti ife tikatenga boma Amalawi tikupangire chakuti sakupanga zimenezo. Mapeto ake akuyipisa mbiri ya chipani cha DPP. Mawu awatu amachokera kwa Chadeke na Malomba. Lero Mulungu ngani ili nkamwe zolangula za Chadeke na Malomba. Lelonso taonaso newspaper imene yatuluka kunena kuti iyayi kodi azibusa jangatana ndi cholinga choti apite ku page house kuti akomane ndi Peter iyayitu anali zimezi jazouzidwa ndi agangata ndi Norman Chisale. Inu ngati azibusa ngati mulibe yogulira ndiwo ngati mulibe tomato tiyeni uku kunyumba kwa Peter Mutharika muzikangoti chala mmwamba Peter Mutharika muimeso zikatuluka nditu ndalama.
18 million yatuluka, ndalama yonso ndikungaira na Norman Chisale, ndikungairaso agangata. Ino Amalawi si chipongwe chimenechi, si mwano umenewu. Inu mukuziwa kuti Peter Mutharika nthawi imene amalamula ali mboma, Norman Chisale anali ndi mphamvu kuchita china chilichonse, amatenga kadi la Peter Mutharika ndikumaitanisira katundu kunja. Mabilions sumenti ngani ya sumenti kadali kukoti. Lelo Norman Chisale ataona kuti komatu apa mboma muja ndiye sindikuba, ndili kunja kwa boma, ndalama ndilibe, ndalama zanga zatira kukoti, kodi ndibe ndipange chiyani. Bwana wake ndikumuukira Peter Mutharikayo ndikwachuna azibusa kuti azibusa tiyeni uku. Muzikati chala mwamba, Peter muime, ndikumbile 18 million, kodi Norman Chisale watenga ndalama zingati? Amalawi, ifeyo ngati ziko latu timalinyadira, ziko latu ngati timalikonda, Peter wa Mutharika wakula. Ngati waberedwa kujesedwa njomba nda Norman Chisale, kujesedwa njomba nda Gangata amene vice president, kuli bwanji tikampasa ziko. Amalawi ziko latu ndilomweli, teti likonde ziko latu, teti linyadire ziko latu. Ife voti yatu pa 16 September tizamvotera olemekezeka atupere munuzi. Nyamata nzatu. Amene akafika pa nsonkhano akutiuza kuti Amalawi ine mukangondisankha kukhala president wa ziko ndikupangirani chakuti, ndizapanga chakuti, ndizapanga chakuti, ndizapanga chakuti. Ndiyo zimene tikufuna ifetu Amalawi. Azitiuza mfundo imene azatipangire. Olemekezeka atupere munuzi zulo tamona wavala jezi ya mpira. Anaima kunja nkumayang'anira kuti anthu akusewera bwanji mpira. Zonse zija zili ndi matanthauzo ifa Amalawi. Atupere munuzi amayang'ana. Kodi amene akusewera mpira bwino ndi ndani? Kodi akuponda ndi ndani? Amene sakuziwa kusewera mpira ndi ndani? Zonse zija atupere munuzi zili ndi tanthauzo kwa ifa Amalawi. Kuti Amalawi iniyo mukazatenga voti, ineyo cholinga changa ndi kuatumikira Amalawi. Ndinamumva interview ya wamkulu oyang'anira za chisankho ku chipani cha UDF, Yusuf Sambo. Amalankhula kunena kuti inetu ndakhala pafupi ndi atupere munuzi. Koma ngati pali munthu amene safuna zamadulira ndiye ndi atupere munuzi. Ndiponso ngati pali munthu amene samafuna za chibwana ndiye ndi olemekezeka atupere munuzi. Ndiponso pali munthu amene safuna kuuzidwa bodza ndiye ndi olemekezeka atupere munuzi. Ndipo ngati pali munthu amene amalikonda dziko la Malawi ndiye ndi olemekezeka atupere munuzi. Ndipo ngati pali munthu amene akumalira kumuona Malawi akuvutika nkumachita dziko lindi lolemera ndi olemekezeka atupere munuzi. Ayusufu Sambo ndi wamkulu oyang'anira za chisankho ku chipani cha UDF. Komanso amene ali pafupi ndi olemekezeka ndi atupere munuzi. Ndiye akuti atupere munuzi samafuna zamadulira, zamafuna kuuzidwa bodza. Amalawi tifunanso mtsogoleri wina wa mtundu wanji. Ngati akulu wa UDF amene ali pafupi ndi olemekezeka atupere munuzi ndikumampanga mayeso atupere munuzi yo kumamuuza ti bwana tufuna mwakuti koma atupere ndikwazo no ngati mufuna zimenezo musatire njira yofunikira. Amalawi tifunanso mtsogoleri wina. Atupere munuzi safuna za chibwana, atupere munuzi safuna za madulira. Mbuyo munena azalankhula kunena kuti pali munthu mzimayi amene amagwira ntchito limodzi ndi atupere munuzi ndi wophunzira ali ndi degree. Pamene atupere munuzi anali nduna anapita ku ofisi ya atupere munuzi kwazo bwana tu ndine wophunzira ndilembe ni ntchito. Koma atupere munuzi anamuza mzimayi atupere munuzi mmaso muligwa kuti yayi indedi inuyo ndine ndimakukondani ndipo ndimakunyadira ndini munthu wokhulupirika. Koma ine singakulembeni ntchito mwa ine ndekha. Satirani malamulo amene amapangisa kuti munthu alembedwe ntchito. Amwene Amalawi tifunanso ndani pamenepa? Amalawi tifunanso ndani wina wopanda mtsogoleri woposa atupere munuzi? Akulu a UDF omwe kumanena ndithu chipani cha UDF chili kunja kwa boma. Koma akulu amene ali pafupi ndi atupere munuzi kumana kuti ngati pali munthu amene amalikonda dziko la Malawi ndi olemekezeka atupere munuzi. Ndipo ngati pali munthu amene samafuna zamadulira ndiye ndi atupere munuzi. Ngati pali munthu amene samafuna kuuzidwa bodza ndiye ndi olemekezeka atupere munuzi. N'chifukwa chake mukuona atupere munuzi akapita ku nsonkhano sakumamva zolankhula za akulu a UDF. Akumayitana anthu akuderalo, inu amwene tabwerani tiuzeni zimene mavuto amene mukumana nawo. Uwu ndiye utsogoleri. Amalawi m'maso wathu tiyang'ane ko olemekezeka atupere munuzi. Chiyembekezo chathu ndi olemekezeka atupere munuzi. Voti yathu tikamvotera olemekezeka atupere munuzi. Tikavotera kansala wa UDF, MP wa UDF, president wa UDF. Koma wina aliyense amene akulankhula iye aivoterani Peter Mutharika wonsewo tu akufuna kuti akabwerera mboma akakhalire kuba misonkho ya Malawi. Zomveza chisoni
zamanyazi zoona Anomani Chisale amene ali wamkulu wa Chinyamata ku chipani cha DPP. Anomani Chisale amene ali bodyguard wa Peter Mutharika, amene ali wachitetezo wa Peter Mutharika. Iyeyo akumalandira ndalama kuchokera kwa Peter Mutharika ndikumpangira game imeneyi, kumpangira chipongwe chimenechi. Azibusa tiyeni kuno tikambere Peter Mutharika. Ndiye ife titenga voti yathu. Anomani Chisale wonso anazala ngula pa nsonkhano. Amalawi mukazamvotera Peter Mutharika ndikubwerera mboma. Muzasiye zomuyang'ana Peter Mutharika, maso wanu muzandiyang'anira Anomani Chisale. Mwaonatu. Akuziwa Peter Mutharika kuti ndi ngalamba, kumboma mwakakhalira kugona, akakhalira kulezera mowa. Munthu uja wakula. Amalawi chonde maso wathu msanje tukaronga tiyang'ane ku chipani cha UDF. Voti yathuyo timvote olemekezeka atupere munuzi. Anyama ama president wonse amene afuna utsogoleri ku Malawi palibe amene angafuna ndi olemekezeka atupere munuzi. Atupere munuzi amene akuyankhula zomveka kwa Malawi. Koma yena atine mukandisankha ndizekayenda wapansi. Inu zoona president angayende wapansi. Kuchoka ku state house kupita ku Capitol Hill wapansi. President angachoka kusanjika kupita ku ofisi ya boma wapansi. President wonse wandachi bwana chimene akufuna baza zikaba misongo ya Malawi. Amalawi ziko lathu ngati tima likonda, ngati tima linyadira, ziko lathu ndi lomweli. Tiyeni voti yathu tizamvote olemekezeka atupere munuzi ndi chipani cha UDF. Chipani cha MCP ndi choyipa, achakwera walephera kwatumikira Amalawi pa 5 years. Ndiye aso akeni nsonda akuti yayi Amalawi kumpaseso ujeni achakwera 5 years ina yachani. Ino Ibrahim Traore ku Burkina Faso pachaka chimodzi anthu anziko ndikumva kukoma china chilichonse ndikusintha pachaka chimodzi. Achakwera walephera kuenza ziko pa 5 years timpaseso ina yachani. Amalawi tiye tivomereze MCP ndi yoyipa, DPP ndi yoyipa. Ife Amalawi maso wathu tiyang'ane kolemekezeka atupere munuzi. Zimene mwachita Anomani Chisale ndizochitisa manyazi, zompesa chisoni kumbera bwana wanu zoona. Agangata Vice President ku Central Region wa chipani cha DPP ndikumbera bwana wanu zoona. Amalawi wonsewa amene akupangulawa, wonsewa amene akupangirawa. Kanda Brian Msaka, kanda Anomani Chisale, kanda Joseph Mwanamveka, kanda Shateki na Malomba, kanda Akito, kandi ndani, Anavicha, akulu wonse a DPP amene alibize kupanga kampeni. Sikuti afuna kuti akutumikireni Amalawi. Koma akuziwa kuti Peter Mutharika akangobwerera mboma, ife tikakhalira kuba. Amalawi, tiyeni voti yanu tisavotera anthu akuba. Voti yathu tizavotera anthu amene ali mkwiyo. Maso wathu tiyang'ane kolemekezeka atupere munuzi. Alibe mbiri yakuba, alibe mbiri yoyipa, Mnyamata olikonda ziko. Maso wathu tiyang'ane kolemekezeka atupere munuzi. Amalawi tiye tisange mtsogoleri, posayang'ana chipembezo, posayang'ana mtundu, posayang'ana dera, koma ife tiyang'ane voti zange president amene angatumikire ziko lathu la Malawi. Amalawi ndikumva kukoma. Dr. Bakiri Muliza analamulira ziko lathu la Malawi. Chipembezo china chilichonse, Malawi wina aliyense adamva kukoma. Amalawi maso wathu tiyang'ane kolemekezeka atupere munuzi. Mawanga womaliza chonde akulu amipingo, mabishopu wathu, azibusa asisiepi zitalikireni ndale. Ziko lathu la Malawi ngati likuonongeka chifukwa cha mipingo iwiri inuyo. Tiyeni nthawi zonse muzigwira ntchito ngati mene amagulira Ambuye Yesu. Ambuye Yesu nthawi zonse amatalikira anthu akuba, amatalikira anthu achinyengo, amatalikira anthu abodza, amatalikira anthu otukwana, amatalikira anthu osokoneza. Nanunso atalikireni anthu osokoneza. Amalawi maso wathu tiyang'ane ku chipani cha UDF kumaso olemekezeka atupere munuzi. Anomani Chisale ndinu wompesa chisoni, ndinu mbava yayikulu. Agangata ndinu wompesa chisoni, ndinu mbava yayikulu. Amalawi maso wathu tiyang'ane kolemekezeka atupere munuzi. Zikomo kwambiri.